Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma te arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaer byanguq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf nawq-eu dawq laer dawqcar dawqbymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf mae. Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae lafkhoer ngar shaqluf ngae, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf mae. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq ma arlawq. Heugar jawr deuq maqaer, irkanr paw jawr deuq maqaer, hae iqnan tiqkawv lof-aer Yorsaev Irjirtuv sanqpaq Paqlawr naeq-aer tanqpuq-awr nae-euq aqjeq jeq pyeuflar-euq garkawv arlawq. Yorsaev hawr Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr-euq garkawv, โยเซฟกับฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 41-anr nae dzawgeuf kar-eu arlawq. Yaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae jawrnan ngae nan-aq arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan, yawqha paeqzaq naeq-aer cawqcawq-eu arnan bipyeuf law arlawq. Miqyaer-euq dawq gui, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu arlawq. Khoerlof-aer nar yawdaef daef gar Miqyaer-euq povka arlawq, Miqyaer-euq nymr povka maerlar taef-a laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Teumirnae nawr yawmuiq jeq mawrmawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Ngar yawmuiq jeq mawrmawf-eu mirnae, nanr nae Miqyaer-euq dawq-anr povtser ma arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 7 aer-eu, Nawr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-eu garkawv ngar yasiq ngae, nuima dawrcoeni ghae-eu lafkhoer nawq-anr jaceuq ma. ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ด้วยใจเที่ยงตรง เมื่อข้าพระองค์เรียนรู้กฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ arlawq. Deuq teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr jan-awr daef-awq arlawq. Dzeurlaf ngaejawr-aq, Yorsaev hawr-eu pafkov-anr ur-eu nyiq ghaq-euq garkawv arlawq. Uqdzan haeq heu mae tiqjeq, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la? Nawr Miqyaer nae bi zmq mawf mya laq? Ngar Miqyaer nae bi zmq mawf mir-a aer sher. Nawr Miqyaer nae bi zmq mawf nar haeq gar aqdui tiqkawv lof-aer Yorsaev-anr dzawgeuf kar-eu. Dzawgeuf-eu tif aqjeq nga. Sarjax zif-awr kuirlaf geufnya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ปรนนิบัติพระใช้อย่างสัตย์ซื่อ de, kuirlaf geuf-eu nuinanq nuiyu anr hawr nae, aerkhawf aqcawq mawr ngae taef-aer laq, tiqpov taef-aer laq, maqngeur-a. Daefjeq daefkawv yabi pyeuf nga. Arlawr Yorsaev aqyawf daefjeq daefkawv pyeuf mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqcawq-euq yawmawf hawdov nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ไวต่อความรู้สึกของผู้อื่น ความต้องการ Arlawq aqgeu tiv jawr nga laer aqyawf yamr mirnae mr maqngeur-a. Aerkhawf aqyawf nuima keuv-awr nae aqyawf ghawqshaq gaq-eu shaevdzeuf khoer anr nga. Arlawq dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr lafsawq zmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ใช้ของประทานโดยพึ่งพระเจ้า de, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni zmq-eu. Arlawq Yorsaev-euq daefzir nae mawrlar mae. Arlawq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, nuima shawrjaev ni yawtsaq yawdawr jeq ngaeqpeuq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่กล้าพูดความจริงด้วยใจบริสุทธิ์ Arlawq khoerjeq yufmav mav-euq dawqtsuif yurdov naeq ngae, ardanqbae ghaq lawnmr yawmuiq mae. Aqgaf dzaq uir ciqnaeq-eu khoerghaq dov-ir nar, gar yawoer yamr khof-ir mae. Aerkhawf nyiq ghaq tiq ghaq kaqmur janrnaeq-eu ghaq, nawr dov-ir nar, smq nan khawvlar nae dov-ir ngae, nawr nawq-euq uqduq yabi tov tsaev nga de laer aer-eu khoer maqawq-iq-a. Arlawq aqyawf guvguv tsirtsir nuima maqshawr maqdawr lawnmr-aq, jaqmyawf myawf-eu law maqsiq lawr. Arlawq nar aerkhawf ni aqyawf ghawqshaq gaq-eu khawf dawrcoeni ngaeq-awr nae, arlawq khoermirnae teumae aqduimaf de maqngaeq peuq-eu maqngaeq coer-eu jeq maqngaeq mawf-eu pov laer baw mae teu. Arlawq aerkhawf Miqyaer nae bi zmq le laer nar, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni yangaeq nya. Gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu laer aer sher. Nar dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, aqcawq ngaer khawf Miqyaer maqngaer-a laer jan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่เชื่อว่าแม้คนจะลืม แต่พระเจ้าไม่ลืม Arlawq khoerjeq aqyawf nae aqgaf dzaq uir ciqmir naeq-eu khoerghaq-anr dov-ir nar, maqya bisaef ni yabuq-ir mae, gar yawoer yamr khof-ir mae, sanqpaq paqlawr maeqshi yamr ler mae laer siqnya-euq mirnae, nawr dov-ir nar ngaq-anr taqngaer de aer-eu noeqtaq naeq ma laq? Sanqpaq paqlawr-anr aernaeq ler mae laq? Maqaer naeq ler-aq de. Teumirnae maqsiq nawr tiqghaq paq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf mae, cawba naeqlaf de, khoerjeq-eu jeq laer aer-eu nuima nar-eu nuima cawv-eu jeq javle laq? Yorsaev-aq heulof nuima maqnar, nuima maqcawv-aq, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq nya mae. Heugar heujanq-anr dzawgeuf lar ma. Arlawq mae heujanq-anr dzawgeuf-eu aqjeq garkawv-a laer, Yorsaev hawr-eu Irjirtuv sanqpaq paqlawr, โยเซฟกับฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu, Yorsaev hawr-eu Irjirtuv sanqpaq paqlawr nae dzawgeuf-eu, yawluiv luiv-aer ya aer nar Tiqbeqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 6 aer-eu, nawmaf Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov nuinanq nuiyu anr-awr aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Tiqkawv lof tiqpov par gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawmaf Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Aqgaf dzaruir ciq mirnae-eu khoerghaq maqaer naeq ler-euq khoer-aq, aryamq maqtsaqlar-euq mirnae jeq nga arlawq. Yorsaev de irkanr nae dovle ngae-aq, aqyawf 17 khof khawf-a. Nar 17 khof khawf-eu khoer, kuv-anr ur ur-aer irkanr nae dovle-euq nar, haeq nymq-mr heulof-aer can dovle-eu 13 khof khawf lar nga. 17 khof khawf ngae dovle-awr nae nymq-mr heulof-aer can-eu 13 khof khawf lar nar, nymq-mr armyav khof khawf lar-euq jeq nya. 30 khof khawf lar mae arlawq, irnov yagui mawr taef-a. Mirnae haeq Yorsaev hawr Irjirtuv sanqpaq paqlawr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-anr ir ma. Miqyaer-euq tsawrhaq jan-awr or-eu lafkhoer, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq nya-eu mae. คนของพระเจ้านั้นมีความเชื่อและอดทนรอเวลาของพระเจ้าได้ De, haeq heu ardanq bae-eu jeq, de, Miqyaer-euq tsawrhaq tiqkawv lof tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq jan-awr or-eu lafkhoer, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq nya-eu mae. คนของพระเจ้านั้นมีความเชื่อและอดทนรอเวลาของพระเจ้าได้ De teumirnae, Yorsaev irkanr nae dovle-eu 17 khof khawf ngae dovle nar, 13 khof byanni hae. Aerkhawf dzeurlaf ngae 2 khof dovle-awr nae 11 khof byanlar ngae, aqyawf aqgaf dzaruir ciqnaeq-eu ghaq-anr yufmav mav-euq dawqtsuif yurdov naeq-awr nae, aqyawf nae dawqtsuif yurdov naeq-eu dawqtawvluf pyeuflar-euq mae, byanlar-euq mae arlawq. Heqbyaer deuvma 6 deuvzaq 12 aer-eu, nymrgawq yawdoer tsawrhaq maqya pyeufni, jan-awr or-eu lafkhoer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr za-eu tsawrhaq deuq-anr mrcaw-awq. Arlawq, nymrgawq yawdoer-aq, aqcawq-anr maqhaw geuf-a, aqcawq-anr maqdzaw geuf-a. Aerkhawf, nymrgawq yawdoer maqya pyeufni aqjeq-a, jan-eu lafkhoer or-awq jeq. Sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr za-eu tsawrhaq deuq-anr mrcaw-awq, dzawgeuf-awq. Arlawq, Yorsaev aqyawf jan-awr or-awr nae Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq, Miqyaer aqyawf-anr panmaeq naeq-eu jeq aqyawf za-euq mae. Arlawq, hae nymq-mr arcuiv yawmanr de 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 5-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, nawmaf yawqghaq navluf paerkhanq dm-eu lof-aer nuinanq nuiyu dmdav-awr, tiq ghaq tirghaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Khoermirnae, nawmaf Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Nawr tiqjeq nav khanqlanr luf le laq? Nawr noeq lof-aer maqza nga, yawkawr-aer za mawf nya, heu ngae keuvlar ngae-aq, heujeq za paq, khoerjeq za paq, COVID 19 nargawr byov-ir paq laer noeqtaq-euq le laq? Nawr nuinanq nuiyu taq-awr Miqyaer-euq aqlaf-euq uqmov caevzaf lar-awr nae, Miqyaer-anr dawq, Miqyaer-anr jan-awq. Nuima maqhuiq nuima maqganr ni, aqjeq mirnae aernar, nuima huiq gar Miqyaer lavtsoeq-awr nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gheutur mae aertaq-euq mae. Yorsaev-aq, arlawq nuinanq nuiyu anr nae dawq nya-euq mae. Nawr tiqjeqpaq-anr dawqluf le laq? Miqyaer zmq-eu tsawrhaq aqjox ghae nga aernar, jan-awr nae or-eu dawq nya-eu, Miqyaer aryamq-anr dawq nya-eu tsawrhaq mawrlar mae arlawq. Aqsur surghaq dawq nya-aq, Aqbyaqhaq 25 khof dawq-a de irkanr nae oedov-awr nae, zaq aqjawr le-awr nae, mirkhanq byanni-euq nawq-euq tsawrjeuq tsawrca tsawrmyanr dov taef-a laer aer khoer-aq, 25 khof, Miqyaer nae aertaq-euq 25 khof khawflar nae taef-aer khawf zaq jawr le-aq, Morseq 40 khof arlawq, Miqyaer aqyawf-anr zmq-eu laer ghae ngae aqyawf Miqyaer-anr maqdawq ni, arlawq aqyawf-euq ghaq ghoe-awr nae sheuqghae-ir laer ghae ngae-aq, nyiq ghaq caeluf gar tiq ghaq-anr saef-awr nae, caev byov-awr nae, yawr cif myaef bobo-awr 40 khof jawr-ir nae taef hawr-eu Miqyaer par kur-awr nae Miqyaer-anr ghoe-awr nae aqyawf sheuqghae nya lar-euq mae. Yeqsur 30 khof daefle-euq naeq-aer aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf aqdui lof-aer zaqnanq pyeuf-awr nae, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 5-anr nae 11 lafkhoer aertaq, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-awq. Aqyawf Miqyaer pyeuf khawf tsawrhaq lof-aer pyeufle-awr nae, aqyawf darkawq lafyaq khoertav shirdan-aq, aqyawf zaqkhav lof-aer geufle-awr nae, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, tsawrmyanr yawqmyanr navluf-eu khoertav huiqdzaeq dzaeq-eu gordzaeq dzaeq-eu tsawrmyanr pyeuflar mae. Yawqghaq navluf maeqlar aqyawf-anr sanqpaq nga laer ya jaceuq-awr, yawqghaq navluf aqkuir paw tsuif paw dmq yadmq-awr aqyawf-anr ya ciqhuiq ya ciqmanr taef-a laer. Aqmeq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur arlawq 30 khof dawq-awr nae, nar Yorsaev 13 khof dovle ngae 17 khof byan, 13 khof khawvlar-awr nae taef-aer, arlawq Miqyaer nae aqyawf zaqguq ngae nae panmaeq naeq-eu khoer aqyawf yamawr-euq mae. Arlawq teumirnae, nar nawr lawr nae armyav khof ma dawq-eu, ngar ngaqma ngaqda Miqyaer-anr janlarni gharduq 20 khof gharduq guiqlanq shar le de. 20 khof dawq-awr nae Miqyaer jawr paw ghoflar-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nawr aqjeq-anr dawqluf le. Dawq nya-awq. Iqnan ghawqmyani yagui-a de, deuvzaq 50 deuv yagui mirnae, aqgui-ir ma. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 41 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoernar, 2 khof dzeur-ir ngae, Paqlawr yufma heulof-aer maf-euq mae. Aqyawf Nirlar lawrbaq lawrdzer-anr yawfluf ngae, Nyiq khof dzeur ngae aer heu-aq, sanqpaq Paqlawr-anr aqgaf dzaruir ciqnaeq-eu khoerghaq kur binyaef ur-awr nae, Yorsaev nae yufmav-euq dawqtsuif yurdov-awr nae smq nan nar yadov ir-awr, gar yawoer lof-aer yamr khof-ir taef-a laer aer-eu khoer, khoerngae nan-anr nae guidav laf-awr nae nyiq khof dzeur-ir nar laer aermawf-a de. Teumirnae Yorsaev arlawq aernaeq-eu naeq-aer dov-ir-awr nae maqya dov-ir-aq. Maqsiq khoerngae nae yadov ir lawnmr-aq, Yorsaev maqbanq jeq sanqpaq-or laer aernaeq lawnmr-aq, yadov le dur laq? Yadov le bawm, yadov le-awr nae, khoerba Kaqnaq mirkhanq-anr aqyawf aqda jawrgar ghofler lawnmr-aq, dzoeqzaq yageuf lar taef-a laq? Sanqpaq-anr nae teq le ghaq yageuf lar taef-a laq? Daeq teumirnae, Miqyaer-aq aqdui aryamq siqnya mae. Aqmeq. Aqdui aryamq maqngeur-eu Miqyaer-euq aryamq mir-a dawq-aq, deuvzaq nyiq-anr nae gui ma. Hae, hawmuiq-awr tsurdanq ni ghae-eu mawrner mawrma shif mawr, Nirlar lawrbaq-anr nae dovlar-awr, artof tseuv dzaq luf-eu mae. Khoernar, arghaer doer-awr jaekhawr ni ghae-eu mawrner mawrma nuideuq shif mawr, Nirlar lawrbaq-anr nae dovlar-awr, yawbae dovlar taq-euq mawrner mawrma khoer shif mawr-euq dawqpae, Nirlar lawrbaq lawrdzer yawf luf-eu mae. Khoerngae, arghaer doer-eu awr jaekhawr ni ghae-eu mawrner mawrma khoerdeuq nae hawmuiq-awr tsurdanq ni ghae-eu mawrner mawrma khoerdeuq-anr dzaqjir-euq mae. Khoerngae, Paqlawr yufkhav taq-euq noeqlar-euq mae. Aqyawf tiqpov par yufkhav-awr, yufma nyiq pov tiqpov heulof-aer parma-euq mae. Caer tiqkanq-anr nae taef-aer caernmr shif nmr nmrlar-awr, mardui lov duidui-eu mae. ต่อไป arlawq. Khoernar, caernmr shif nmr par nmrlar ngae, nanrma dovkhaeq paw-eu jaqlaer-euq baqdanae, kursaeq ni ghae-awr, caerkhawf khawf-eu mae. Khoerngae, caer caerkhawf khoer shif nmr nae, caer caermar yawmuiq khoer shif nmr-anr mif-anr jir-euq mae. Khoerngae, Paqlawr yufkhav luf-eu noeqlar-awr, yufma ma luf-eu lawhawr nya laer aqyawf yawf siqler-euq mae. Mqbya byalar ngae, Paqlawr nuima maqsar-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq-euq lafkhoer kharjawr-eu mawloq nya-eu deuq hawr-eu, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-anr bikur uiqlaf-euq mae. Khoernar, Paqlawr aqyawf nae yufma ma mawr-euq garkawv khoer, aqyawfmaf-anr dzawrnaeq-eu khawf, tiq ghaq-iq Paqlawr-anr dawqtsuif maq yurdov naeq nya. Arlawq, sanqpaq Paqlawr yufma ma ngaq, ardanq bae ghaq mawrner yawtsur shif mawr dovlar-awr, khoertaf nar tiqkhaeq ghae nar mawrner yawjae shif mawr dovlar-awr nae, mawrner yawjae khoer shif mawr nae-euq mawrner yawtsur khoerdeuq dzaq jir shaw, arcawq noeqlar, aqjeq laer aermawf-a le teu laer maqsiq nya. Par yufkhav ngae-aq, caer tiqbawq-anr nae caernmr shif nmr nmrlar lov gar nae-aq, nar khoernar maqlov-eu kursaeq ni ghae-eu shif nmr par nmrlar-awr, kursaeq ni ghae-eu maqmuiq-eu caernmr khoerdeuq nae caernmr yawmuiq yawlov khoerdeuq-anr dzaq jir shaw turlar-awr nae, aqjeq laer aermawf-a le teu. Khoermirnae, sanqpaq Paqlawr arlawq Irjirtuv mirkhanq-anr nae yufma ma-eu dawqtsuif yurdov nya-eu nyir paq shavma mawloq loq nya-eu zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq kharjawr-eu deuq kur-euq nga. Ngar yufma heulof ma-euq heu aqjeq laer aermawf nya le heu. Yawqjawr yawq-aq aqyawfmaf yufma-euq dawqtsuif yurdov nya nga. Aerkhawf heupov-aq aqyawfmaf zanqler taq-awr nae yurdov nya. Aqduimaf yurdov nya ma laq? Aqjeq laer aermawf-a laer siqnya ma laq? Yawtsur khoer shif mawr aqjeq laer aermawf-a? Shif khof. Nar bawle zale-eu shif khof haer, aqduimaf beu yurpar yurdov nya nya-iq. Ngeur mae. Aqduimaf dzaw taq-eu mirnae lawr, gui taq-eu mirnae, aerkhawf aqyawfmaf maqdzaw taq-a, maqgui taq-a. Teumirnae, dzawrnaeq-aer ngae tiqghaq-iq maq yurdov nya. Dawqtsuif maq yurdov nya. Hae, Miqyaer gar mr-eu heu-aq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr lavmuir-eu maqngeur, lavmuiq-eu jeq pyeuf-a. Lavcawv-eu maqngeur, lavcav-eu jeq. Aqyawfmaf aqjeq bi dzawgeuf laer, tiqkawv lof geur ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq jan-awr or-eu lafkhoer, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq nya-eu mae. คนของพระเจ้านั้นมีความเชื่อและอดทนรอเวลาของพระเจ้าได้ Arlawq, Ardanqbae-eu deuvma 41 deuvzaq 1-anr nyiq khof dzeur-ir ngae laer aertaq-euq mae. Paqlawr yufmav heulof-aer maf-euq mae. Nyiq khof khoer uqshoe aer maq lawr lawq. Aqgaf dzaq uicuiv mirnaeq-eu khoerghaq kuv-anr nae dovlar-euq nar nyiq khof byanlar ngae, sanqpaq Paqlawr yufmav maf-euq arlawq. Jaceuq-eu deuvma 31 deuvzaq 15 aer-eu, ngaq-euq arnan aryamq-aq, nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer jav-eu mae laer tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr. Ngaq-euq arnan aryamq-aq, nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer jav-eu mae. De arsiq arluv teu awflar-eu aryamq jav mae lawr. De teumirnae aqdui-euq daefzir khawf, Miqyaer nae tsaqtsov-eu arnan aryamq jav nga. Khoergar yadawq keuv nya nga arlawq. Heqbyaer deuvma 6 deuvzaq 12 aer-eu, nymrgawq tiqkawv lof tiq nyiq smr, nymrgawq yawdoer tsawrhaq maqya pyeufni jan-awr or-eu lafkhoer, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq deuq-anr mrcaw-awq. Tiqdeuv siq. Jaceuq deuvma 27 deuvzaq 14 zawr muiq mae tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-anr dawq-awq. Yawmuiq-aer mrghanr-awq. Aqyawf nawq-euq nuima-anr nuighaq bifnaeq laf taef-a. Ya've Miqyaer-anr dawq-awq. Ok, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, Yorsaev hawr-eu Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr garkawv-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-eu mirnae guiqlanq za-eu mae. คนของพระเจ้าได้รับพร เพราะได้ใช้ของประทานเป็นพรกับผู้อื่น De, Jaceuq-eu deuvma 105 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni-aq, Yorsaev-euq daefzir garkawv yawluiv luiv-aer aertaq. Arlawq khoergar arlawq aqyawf-euq daefzir garkawv aqjox aertaq nga aernar, aqyawf nae ngaeqtaq-eu dawq nar Miqyaer nae ngaeqtaq-eu dawq arlawq. Miqyaer nae ngaeqtaq-eu dawq maqpyeuf lar-eu khoerkeuvni, Ya've Miqyaer-euq dawq aqyawf-anr tsermr-euq mae. Khoernar, sanqpaq khaer-eu mirnae, teughaq sanqpaq Paqlawr lawr, sanqpaq Paqlawr khaer-eu mirnae, aqyawf-anr pyaeqnaeq-awr, tsawrhaq-anr uvlanr-eu deuq aqyawf-anr pyaeq-awr bidov ir-euq mae. Maqsiq nawr aqgeu tiv-anr jawrluf le. Yorsaev-euq daefzir ardanqbae 17 khof-aq aqma aqda nae jawr-eu mae. Nar khoernar 13 khof-aq, duqkhanq-anr binyaef anr ghae, zaqkhav yageuf ir, kuirlaf irkanr, Pawrtirpaq-euq nymr-anr yamr ir, kuv-anr binyaef anr ghae, haeq heupov taef-aer hawr-eu, Miqyaer-euq aryamq tsaqlar-awr nae, kuv-anr nae yadov lar-euq mae. Arlawq teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr maqyaef maryaef-aer tiqjeq maqpyeuf lar. Nyiq ghaq laq? Miqyaer-euq tsawrhaq-anr khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf Miqyaer nae tsaqtsov taq-awr nae bipyeuf lar-eu mae. Aqmeq. De teumirnae Yorsaev-euq daefzir-anr nae byacaevni mawrlar mae. Arlawq Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 7 aer-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Arlawq Yorsaev aqgar jawrkeuv ir khawf ghawqshaq gaq-eu nuima khoer hmq khoersiq anr-a. Arlawq kuv lafkhoer jawr ngae khawfni, aqyawf naeq-aer kuv-anr paf kuv-anr urcawq khoer nyiq ghaq-anr, arlawq ghawqshaq-aer ghae nga tiqshawq keuvlar ngae-aq, aqjeq mirnae nawnyaf noeqshaq luf le laer aqyawfnyaf yufmav mav-eu aqjeq laer dawqtsuif maqsiq nya-eu mirnae, Yorsaev-anr aernaeq-awr nae Yorsaev nae dawqtsuif puirnaeq-euq mae. Arlawq Dawqdaq deuvma 11 deuvzaq 25 aer-eu, nuima dzeurlov ni bifdov ghae-eu tsawrhaq bawle zale-awr, aqcawq-anr ircuf shaeqnaeq-eu ghaq-aq, aqcawq aqyawf-anr ircuf shaeqnaeq taef-a. Tiqkawv lof tiqpov par gui kar-eu tiq nyiq smr, nuima dzeurlov ni bifdov ghae-eu tsawrhaq bawle zale-awr, aqcawq-anr ircuf shaeqnaeq-eu ghaq-aq, aqcawq aqyawf-anr ircuf shaeqnaeq taef-a. De nawr aqcawq-anr ircuf bidawr-eu teu, nawq-anr khawf ircuf bidawr naeqlaf taef-a. Nawr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu teu-aq, siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arsaq saqlar ngae-aq, nawr khawfni-eu guiqlanq pyeuf naeqlaf-eu tsawrhaq jawr taef-a. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 10 tiqkawv lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-euq lafsawq zmq-awq. De teumirnae, nawr aqcawq-anr guiqlanq aqjox pyeuf nya la aernar, pyur jav nar pyur bif-awq. Aerkhawf pyur nae taef-aer maqngeur-eu, ghoer mrnaeq-eu khawf, uirseuq seuq naeq-eu khawf, lafdzawr yawmuiq dzawr naeq-eu khawf, lafma diq naeq-eu khawf, dawqmuiq ngaeqnaeq-awr ghaq bifnaeq-eu khawf, haeq teu khawf guiqlanq pyeuf-eu jeq pyeuf mae. De teumirnae, arsaq saqlar ngae-aq, nawr guiqlanq pyeuf-eu khoer yawqngaef maqghae-a. Nawr khawf guiqlanq za taef-a. Arlawq, Yorsaev guiqlanq pyeuf-eu mirnae guiqlanq za-eu gar gui-ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqpov par-aer maqsiq, tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-eu mirnae guiqlanq za-eu mae. คนของพระเจ้าได้รับพร เพราะได้ใช้ของประทานเป็นพรกับผู้อื่น Arlawq, gui-ir ma de. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 41 deuvzaq 9-awr nae, khoerngae, aqgaf dzaruir ciqha-eu aqyuif ghaq paqlanr heulof-aer aernaeq-euq mae. Iqnan ngar ngaq-euq yawlaeq noeqdov lar-euq mir-a. Paqlawr aqyawf-euq kuirlaf-anr nuima paer-awr, kaqmur janr-eu aqyuif ghaq hawr-eu ngaq-anr lofpir-eu guirmaf-euq dzoeqsanr-euq nymr-anr kalanr naeqlaf-euq mae. Aqyawf tiqmir-anr aqyawf hawr-eu ngar yufmav mav-euq ma. Nganyaf nyiq ghaq luf dawqtsuif maqdur ler-eu yufmav tiq ghaq tiqjeq-aer mav-euq ma. Khoerngae, Heqbyaer tsawrhaq-euq zaqguq tiq ghaq khawf, nganyaf naeq-aer kuv-euq lafkhoer urluf-eu mae. Aqyawf-aq, lofpir-eu guirmaf-euq dzoeqsanr-euq kuirlaf mae. Nganyaf aqyawf-anr yufmav mav-euq garkawv dzawrnaeq-euq ma. Arlawq, yufmav mav-euq khoerjeq heu-aq, sanqpaq paqlanr aernaeq nga, aqgaf dzaruir ciq mirnaeq-eu ghaq ngar ngaq-euq yawlaeq noeqdov lar-euq mir-a. Aqsurghaq mrlaeq-aq, sanqpaq-anr laf. Heupov-aq, Yorsaev-anr mrlaeq-eu jeq aer-a de. Yorsaev-anr ngar dzawrnaeq ler ma laer aer-eu jeq nga. Arlawq, teumirnae noeqdov lar-awr nae dzawrnaeq nga. Aqdeuzaq 12-anr nae maeqhu paw. Khoernar, aqyawf nganyaf-anr dawqtsuif yurdov naeqlaf ngae, yawqha nae yufmav mav-euq gar tsaqni, aqyawf ghaq-anr aqyawf dawqtsuif yurdov naeqlaf-euq mae. Aqyawf nae nganyaf-euq gharduq dawqtsuif khar yurdov-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Aqyawf nae aer-eu lof-aer, paqlawr ngaq-euq gar mrjeq-anr parbi mrkhof naeqlaf-awr, kaqmur janr-eu ghaq-anr-aq, paqlawr nae bipaf gheu saef-euq mae. Khoernar, paqlawr tsawrhaq khoer khaerghae-awr, Yorsaev-anr bi kurdov laf-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf yawkawr-aer aqyawf-anr sheuqdov laf-euq mae. Aqyawf maeqmanq jaev-awr, maeqtsoeq dmpar ghaq-euq nar, paqlawr-euq maeqshi lar-euq mae. Aqjox ghae-eu aqjeq mirnae aer ma. Khoerjeq Baqburloq tsawrhaq maeqmanq taq gar noeqpoeq nga. Irjirtuv tsawrhaq jurseuvni, arlawq, maeqmanq yawmuiq paq-aer jaev jurgaf ni ghae gar taqhuiq-a. Teumirnae, Yorsaev kuv-anr jawr-eu khoer maeqmanq maqjaev ni-eu aer ma. Baqburloq lof bi durni nmr maqngeur dur. Maeqmanq jaev-eu jeq maqjav mirnae paqlawr, arlawq, ircuf khawf armyav pov duidui jawr-eu lanq siq baef khawf baef laf-eu paq, arlawq, dmluf khoer khawf maqmuiq-eu paq. Sanqpaq lar laer ghae mirnae, maeqmanq khawf jaev-awr nae, ircuf khawf dzuif-awr maeqtsoeq dmpa-awr nae, arlawq, lar ur mae laer taq mae. Haeqgar nae dzawgeuf jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-eu mirnae guiqlanq za-eu mae. คนของพระเจ้าได้รับพร เพราะได้ใช้ของประทานเป็นพรกับผู้อื่น Arlawq, Yorsaev pafkuv-anr urcawq khoer nyiq ghaq-anr guiqlanq pyeufnaeq-euq mae. Aqyawf-euq lafsawq zmq-awr nae aqyawf yufmav mav-eu dawqtsuif yurdov naeq-eu lafsawq khoer za nga. Nawr lafsawq teu hmq maqza mirnae taef-aer guiqlanq maqpyeuf nya laf laq? Hello, pyeuf nya mae laq? Pyeuf nya mae. Nawr lafsawq aqjeq urle? Nawr sarkir kamq nya-eu, Miqyaer-euq dawqyur nae ghaq bif nya-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv janaeq nya-eu, Miqyaer-anr janlar-awq laer aernaeq-eu teu, nawr lafsawq zmq-awr nae guiqlanq pyeuf nya mae de. Nawr guiqlanq pyeuf ghaq-eu nar, guiqlanq za taef-a. Yorsaev lof-aer arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 41 deuvzaq 14 lafkhoer aer-eu, Paqlawr tsawrhaq khaerghae-awr Yorsaev-anr bi kurdov laf-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf yawkawr-aer aqyawf-anr sheuqdov laf-euq mae. Aqyawf maeqmanq jaev-awr maeqtsoeq dmqpar ghaq-euq nar, Paqlawr-euq maeqshi lar-euq mae. De, sanqpaq-eu maeqshi le nar arcuiv ya lavsav mae. Teumirnae jawrnan ngae, Miqyaer uqduq tanq-eu, Miqyaer cawqcawq-eu, sanqbof dzaw-ir-eu, gar mr-ir-eu, tsaqtsaq ni yadm tsaq mae. Aerkhawf ni-eu, khoerjeq yar ngae yar mr-ir-eu laer nar, maeqtsoeq yawmuiq yadm nae yar mr-ir-eu laer maqya ghae-a arlawq. De, teumirnae maeqtsoeq jir-eu aryamq-anr yadm tsaq nga arlawq. Yorsaev guiqlanq pyeuf-eu mirnae, tiqnan taef-aer, tiqnan lafkhoer taef-aer pafkuv-anr nae nuirmanq-anr lekeuv-aq. Aqjeq mirnae la aernar, aqyawf siqyoeq saeqtaq-euq mirnae, aqcawq hawngae-aq, ghoer, mircif mae pafkuv-eu jawr, iqnan mae nuirmanq-anr bi nuir-aer aer le laf sanqpaq-or laer noeq dur arlawq. Aerkhawf, heu maeqhu nae 13 khof byanni, Yorsaev shaqshaq-aer daqdaq-aer sarjax zifzif-aer kuirlaf geuf geuf-aer, aqyawf maqtsaq-eu jeq maqshawr-eu jeq maqdawr-eu jeq maqmr ni aqyawf sarjax ziflaf-eu mirnae, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer nae ciqgor naeq-euq mae. Tiqpavluf deuvma 5 deuvzaq 6 aqjeq laer aer-a laer, nuinanq nuiyu anr-awq, aryamq tsaqlar ngae aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Tiqpov siq, nuinanq nuiyu anr-awq, aryamq tsaqlar ngae aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Yorsaev-euq daefzir aqyawf nuinanq nuiyu anr nae Miqyaer nae bi ciqgor-eu arbar khoer mae. Sanqpaq Yeqsur khawf Miqyaer pyeuf-eu khoer tsawrhaq lof-aer mawrner kuv-anr daefle-awr, iqbax naf dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq lof-aer darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae aqyawf ghofdaef lar ngae-aq, tsawrmyanr yawqmyanr navluf khoertav huiqdzaeq-eu tsawrmyanr yawqghaq navluf aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-awr yawqghaq navluf maeqlar. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer nga laer jaceuq mae laer aertaq-euq lof-aer, nuinanq nuiyu anr, nuinanq nuiyu anr, nuinanq nuiyu anr. Nawr Miqyaer nae bi ciqgor mawf nar, haeq heu smr jeq janr. Tiq, nuinanq nuiyu anr. Nyiq, nuinanq nuiyu anr. Smr, aqjeq tsaq. Haer aqjox siqnya-iq. Haer Yorsaev khawf lawr, Yeqsur khawf lawr, nuima huiqgar mae, Miqyaer lavtsoeq le laer aer-eu de. Teumirnae aqdui nuinanq nuiyu ya anr-a. Lurkaf deuvma 6 deuvzaq 38 aer-eu, nawmaf aqcawq-anr bif-awq. Bif nar, aqcawq khawf nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Khoeruqtaf, huiqdzaeq-eu khavpuq-anr nae daeqteur daeqteur-aer, ngawqteur ngawqteur-aer, byankhair gar keuvni nawmaf-euq bawkhanr-anr shaev-anr naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr paeqkhof savkhof naeqlaf taef-a. Yorsaev aqyawf dzeurlaf-eu 13 khof teu-aq, aqcawq-anr muiqnaeq-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu, tiqjeq zakhof lar gar maqnoeq tmq ni, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu, aqcawq-anr muiqnaeq-eu mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, aqcawq daeqteur daeqteur-aer, ngawqteur ngawqteur-aer, tiqnan taef-aer pafkuv-anr nae nuirmanq-anr yanuir ler-euq mae. Arlawq, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 7 aer-eu, taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq ka-euq nar, khoerjeq yayaef-eu mae. Nawr aqjeq saeq-eu nar, khoerjeq yayaef-eu mae. Nawr aqjeq saeq-eu nar, khoerjeq za-eu mae. Nawr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu nar, nawr khawf aqcawq-eu baqdanae guiqlanq za taef-a. Arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer aryamq tsaqlar ngae-aq, aqgaf dzaruir ciqmir naeq-eu ghaq noeqmawr ler-awr, sanqpaq paqlawr-anr dzawrnaeq-euq mae. Ngaq-anr noeqdov lar-aq mya, ngaq-anr laeq-ir mya. Nganyaf-euq yufmaf maf-euq gardanq tsuif yur nae-eu kharaer-euq lof-aer pawv pawv pawv-aer tsaqler-eu mirnae, sanqpaq-or, khoerghaq-anr yakur dovlaf-ir nga. Aqdui-euq tsawrhaq nyiq paq shar ma tiq ghaq-iq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjanr maqaer dov nya. Khoerghaq-anr yakur laf-ir nga, Yorsaev yakur laf-ir nga. Teumirnae sanqpaq-eu kurlaf-ir-awq aernae, yawkawr-aer bi kurlaf-ir-awr nae, pafkuv-anr nae nuirmanq-anr lekeuv laer sheq. Aqjeq laer? Ngar aernaeq nya. Pafkuv-anr maqir-eu siq khoer nuirmanq-anr lekeuv taef-aer taqtaeq. Pafkuv-anr jawr-eu khoer mae. Nawq-eu daefzir lavmuiq-eu, lavshawr-eu, lavzif-eu, nawq-eu daefzir laeqhmq-eu. Aqjeq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr. Miqdzaq nae maqpov-eu, diqpuq nae maqkhov-eu gar taevdov taq-eu saeqma micaer tiq kanr-ir maqjav lof-aer durni, maqshaq maqzanq-eu gar, shaqzanq maqdaq-eu gar sheuqghae nyalar-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqmeq. Teumirnae nawr shaqzanq daqluf ma laq? Arcuiv-aq daq-awq. Navtsar arcuiv-aq lawq-awq. Yawkhav arcuiv-aq baf-awq. Baeflaf-eu jeq arcuiv-aq suv-awq. Arcuif-aq, awrkar-awq, ngar aernaeq nya. Miqyaer-euq garma ledav le laer nar ya irka. Irka-eu teu-aq ledav garma. Aqmeq. Ledav-eu laer taev pyawq nar yagaq ka-ir-a. Ledav-eu garma ya irka-eu mae aer-eu. Irka-eu garma teu-aq ledav garma mae. De, Yorsaev aqyawf irka ghae-awr nae davlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf irka ghae-awr nae ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae nawr ya irka ngae nuima teunav nav-aer taqcawv. Yorsaev lof-aer aqgar jawrkhawf guiqlanq pyeuf-awq. Nawq-euq aryamq tsaqlar ngae pafkov-anr nae nuirmanq-anr yale keuv taef-a. Teughaq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-eu mirnae guiqlanq za-eu mae. คนของพระเจ้าได้รับพร เพราะได้ใช้ของประทานเป็นพรกับผู้อื่น Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqjeq nga tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq kharmr-eu jeq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq khanqsaer dovlarni mr-eu mae. คนของพระเจ้าทำทุกอย่างโดยพึ่งพระเจ้า เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า De, haeq heu Yorsaev daefzir nae mawrlar mae arlawr. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 3 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Kali-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Ngar mrnya heu-aq Yeqsur Kali-anr ghoe mirnae, ngar Miqyaer-anr ghoe-eu mirnae mrnya-eu ma laer aermawf-eu mae. Nawr aqgeu tiqjeq mr ngae tiqjawr, nawr nuima taqhuiq, khanqsaer maqya jaevni, ngar Miqyaer-anr ghoe ma, Miqyaer-anr dawqpae taq ma laer aer-awq arlawr. Ghaqkhaer deuvma 3 lafkhoer maqgui siq khoer garkawv arcuiv janaeq nya. Arlawr, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr davler-eu aryamq tsaqlar ngae davler nga. Nar, zawrmuiq-eu larghov laer kur-eu maeqshi kuircawv cawv-eu tiq ghaq hawqshar shar dzaqluf nga. Aqyawfnyaf le urluf gar aqyawfnyaf-anr hawlar-awr nae, nar, hawlar-eu mirnae, Beqtuvluv aer nga, ngaqnyaf hawsher. Arlawr khoerghaq lawnmr-aq, pyur jaevnaeq laf-eu jeq mae, pyur bifnaeq laf-eu jeq mae laer noeqtmq mae. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv, Beqtuvluv aqjox aer nga aernar, pyur hawshuir ngar maqanr, ngar anr-eu jeq ngar nawq-anr bifnaeq nya. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov canlar-awq. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov canlar-awq laer aernaeq-aer, khoerghaq canlar-awr tsawqtsawq-aer gurgur-aer Miqyaer-aer jaceuq jaceuq-aer uqduq tanqnymr urler-euq mae laer aertaq. Khoerngae tiqjawr, uqduq tanqnymr kharjawr-eu tsawrhaq deuq luiq gha lavtaq-awr nae zanqler-eu mae. Tsovler taq-euq mae, zanqler-eu mae. Aqhu, aqhu, aqhu. Nar, Beqtuvluv hawr Yorhaq jawrgar oe nae, or, nawnyaf bu arnav nav nya-anr nga-iq, nawnyaf bu or zawr nya nga lawr laer aer gar, Beqtuvluv aqjeq laer aerkhof naeqlaf. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 12 aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqjeq mirnae garkawv heu-anr zanqler-eu nya. Ngamaf-anr aqjeq mirnae hawtsov taq-euq le. Nganyaf-euq baoq hawr-eu, nganyaf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu baqdanae, heughaq-anr garma bican nyalar-euq nga laer nawmaf noeq-eu le lor. Nganyaf maqngeur. Nganyaf-euq yawnya baqdanae maqngeur. Nganyaf jansaef lef-eu nganyaf mrnya-eu mirnae maqngeur. Ghaqkhaer Beqtuvluv paraer-eu, nawmaf mawr siqnya-eu tsawrhaq heughaq ghaq anrlar-euq-aq, aqyawf Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-eu mirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae aqyawf-anr ghaq anrler-euq mae. Ghaq anrlar nae cannya lar-euq mae. Aqmeq. Nawr yawdaef daef-eu teu, aqjeq mr khawf Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq parbi keuv naeqlaf-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, arlawq, Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 20 lafkhoer zawrmuiq-eu yaerbof tiqdeuv mae. Ghaqkhaer Pawrluv laer aer-a, ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq heulof-aer ma. Arlawq, geufmawf dzaeqdzaeq-eu aqjeq nga, aqjeq tsaq, aqdui jir aqyawf lof geufmawf-eu tsaq mae de. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq heulof-aer ma. Ngar tiqjeq-iq-eu lafkhoer maqya shafdawr-aer, dzeurlaf ngae lof-aer nymq-mr khawf, nuima khaqduq ni anr-awr, daef khawf shir khawf, ngaq-euq mawrdo-anr nae Kali-anr taqhuiq taqmanr ma. Ngar daef khawf shir khawf, ngaq-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar mawf nya. Ngar kharmr kharshar-eu jeq, ngaq-euq daefzir-anr nae daef khawf shir khawf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni daef ma laer aermawf-eu mae. Hae heu, khoermirnae, Miqyaer ghaqkhaer Pawrluv-anr zmq nya nga. Hae, Yorsaev khawf nuima heulof-aer taq-eu gar mawrlar mae de. De, Yorsaev daefzir nae haw-ir ma aqgar mawrlar nga laer, arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 41 deuvzaq 15-anr nae aqcuiv yawma de tiqkawv lof gui ghae ma. Khoerngae, Paqlawr Yorsaev-anr aernaeq-eu, Ngar yufmav mav-euq ma. Aerkhawf, tiq ghaq-iq dawqtsuif maqyur dovlaef nya. Ngar nawq-euq garkawv heulof-aer yagaq-euq ma. Nawr yufmav mav-euq garkawv yagaq ngae, dawqtsuif yurdov nya laer aer-eu mae. Khoerngae, Yorsaev Paqlawr-anr aerkhof naeq-eu, Ngar maq yurdov nya nya. Aerkhawf, Miqyaer nawq-anr nuisar bif-eu dawqtsuif yurdov naeqlaf taef-a. Khoernar, Paqlawr Yorsaev-anr aernaeq-eu, Ngar yufmav mav-eu lafkhoer, nirlar lawrbaq lawrdzer-anr yawfluf-eu mir-a. Khoerngae, tsawrdanq ni ghae-awr hawmuiq-eu mawrner mawrma shif mawr, nirlar lawrbaq-anr nae dovlar-awr, artof tseuv dzaq luf-eu mae. Khoernar, hawsher, mawrner mawrma nuideuq shif mawr pardov lar-euq mae. Mawrner khoerdeuq-aq, maqlov maqshav-aer, arghaer yawkhav-aer doer-awr, dzaekhawr ni ghae-eu mae. Ngar Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer heunav nav-aer doer-eu jeq maqmawr haw-a. Khoernar, dzaekhawr ni ghae-awr arghaer doer-eu mawrner mawrma khoerdeuq nae, tsawrdanq ni ghae-eu mawrner mawrma yawbae khoer shif mawr-anr dzaq jir-euq mae. 15-anr hawsher. Sanqpaq Paqlawr aernaeq nga, Ngar yagaq luf nar beu, nawr yufmav mav-euq dawqtsuif yurdov naeq nya jeq lawr. 16-anr haeq gar hawsher. Yorsaev aqjeq laer-a, Sanqpaq-or, ngar maq yurdov nya nya. Ngar maq yurdov nya nya. Aermawf-aq, ngar maqngeur, ngar maqngeur, ngaq-euq yawnya maqngeur, ngaq-euq yawbymr maqngeur, ngar mrnya mirnae maqngeur. Yorsaev aer-eu, Aerkhawf, Miqyaer-aq, Miqyaer mae, Miqyaer, Miqyaer-aq, nawq-euq nuisar, nawq-anr nuisar bif-eu dawqtsuif yurdov naeqlaf taef-a. Aqmeq. Teumirnae khanqsaer taqjaev. Maeqhu paw gui-aer ma. Heu-aq khoerjeq sanqpaq Paqlawr Yorsaev-anr aqyawf nae yufmav mav-eu khoer janaeq luf mae lawr. Arlawq, mawrner yawtsur khoer shif mawr, mawrner yawjae shif mawr dovlar-awr nae dzaqlar-euq garkawv, Ardanqbae sanqbof deuvma 41 deuvzaq 21-anr nae gui-aer ma. Aerkhawf, mawrner mawrma yawjae khoerdeuq dzaqjir ghaq ngae, mawrner mawrma yawtsur khoerdeuq-anr dzaq-anr taq-euq nga laer tiq ghaq-iq maqhaw siqnya. Aqjeq mirnae aernar, mawrner yawjae khoerdeuq aqyawf yawoer lof-aer arghaer doer-eu mae. Khoernar, ngar noeqlar-euq ma. Ngar yufmav tiqpov parma ngae, caer tiqkanq-anr nae mardui lov duidui-eu caer nmr shif nmr nmr lar-euq mae. Khoernar, maeqnan paw caer shif nmr par nmr lar-awr, caer nmr khoerdeuq-aq, guicor ni ghae-awr caer khawf khawf-eu mae. Khoeruqtaf, nanrma dovkhaeq paw-euq jaqlaer-euq kurshaeq ni ghae-eu mae. Khoerngae, caer caer khawf khoerdeuq nae caer caer mar khoer shif nmr-anr myeuf-anr jir-euq mae. Ngaq nae yufmav mav-euq heu mawrloq nya-eu deuq-anr dzawrnaeq-eu khawf, aqyawfmaf tiq ghaq-iq ngaq-anr maqja shaw maeqnaeq laf nya-a. Maeqhu paw siq, 25-anr nae. Khoerngae, Yorsaev Paqlawr-anr aernaeq-eu, Paqlawr nae mav-euq yufmav nyiq pov luf tiqgar dur-eu mae. Miqyaer maeqhu paw mr-eu laer ghae-eu jeq Paqlawr-anr bisiq naeqlaf-euq nga. Mawrner mawrma yawmuiq shif mawr-aq, arkhof shif khof-anr aermawf-eu mae. Caer caer nmr yawmar shif nmr khawf, arkhof shif khof-anr aermawf-awr, yufmav mav-euq nyiq pov luf dawqtsuif tiqgar dur-eu mae. Maeqnan dovlar-euq dzaekhawr ni ghae-eu arghaer doer-eu mawrner mawrma khoer shif mawr-aq, shif khof-anr aermawf-awr, nanrma dovkhaeq pawnae bawlaf-eu jaqlaer-euq baqdanae kurshaeq ni ghae-ir-euq 3 nmr khoer 7 nmr khawf tiqkawv mae. Nyiq jeq luf 7 khof keuvni maeq-awr shuf-eu jeq keuvle-eu gar aermawf-eu mae. Ngaq nae paqlanr aernaeq ghaq-euq lof-aer, Miqyaer mr-eu laer ghae-eu jeq paqlanr bimawr naeqlaf-euq mae. Hawde, Irjirtuv mirkhanq khanqlan-aer maqdzaq maqdawr jircoer-eu gar keuvni, bawle zale-eu arkhof 7 khof keuvle taef-a. Aerkhawf, 7 khof khoer jir-euq nar, yawkhav-aer maeq-awr shuf-eu arkhof 7 khof par keuvle taef-a. Khoerngae, Irjirtuv mirtsaq-anr bawle zale haw-euq dawqtawvluf-anr ngaer jir taef-a. Maeq-awr shuf-eu khoer mirkhanq khanqlan-aer lavcawv taef-a. Khoermirnae, maeqnan cantae lar-eu maeq-awr shuf-eu baqdanae, mirkhanq-anr bawle zale haw-euq khoer-anr maqsiq nyani pyeuflar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, maeq-awr shuf-eu khoer ardzaeq-aer khav-eu mae. Paqlawr yufmav nyiq pov byanni mav-euq khoer-aq, Miqyaer nae noeqtsaev dzeur taq-awr, Miqyaer heulof-aer yawkawr-aer bipyeuf lar-eu ma laer aermawf-eu mae. Teumirnae, nymq-mr paqlawr tsawrganr anr-awr tsermr nya-eu tsawrhaq tiq ghaq tserdov-awr, aqyawf-anr Irjirtuv mirtsaq-anr dzoeqdzaq bimr-eu gharduq kardar naeq-awq. Haeqsher khoerjeq sanqpaq Paqlawr janaeq ghaq nar, Yorsaev aernaeq nga, dawqtsuif puir naeq nga arlawq. Nar dawqtsuif puir naeq gar hawsher, ardanqbae ngae-aq, ngar yufmav dawqtsuif maqyurdov nya nya, Miqyaer taef-aer yurdov nya mae, Miqyaer taef-aer dawqtsuif bif nya-eu mae. Nar, bipyeuf lar heudeuq dawqtawvluf, mqmir nanrma-anr dzoeqluf-eu Miqyaer nae bipyeuf lar-awr nae heulof bipyeuf lar-eu nga laer aernaeq-eu mae. Nar, dawqtsuif yurdov naeq-eu taef maqngeur. Gardzaq garkawv heudov lar-euq gar, garkawv gardzaq aqjox yashawq la laer jir, Miqyaer-euq siqnya-eu tsawrganr aer sher. Miqyaer-euq siqnya-eu tsawrganr. Miqyaer-euq siqnya-eu tsawrganr yur-awr nae dawqtsuif puir-eu taef-aer maqngeur. Zaqsiq tsawrganr khawf par panmaeq naeq nga siq. Zaqsiq tsawrganr aer sher. Zaqsiq tsawrganr. Aqjox beugar la, siqnya-eu tsawrganr ความรู้กับสติปัญญา ความรู้ nar aqjeq aqjox-aer nga laer siqnya-eu ความรู้ jav-eu ghawqmyani jawr-a, siqnya-eu tsawrganr-anr ghawqmyani jawr-a. Aerkhawf zaqsiq tsawrganr nar, gardzaq garkawv teu-anr aqjox-aer yashawq la laer haeq heu-aq, Yorsaev naeq-aer Miqyaer jawr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae dawqtsuif puir-eu taef-aer maqngeur, gardzaq garkawv heu aqjox yashawq la laer toeqmaeq naeq-euq mae arlawq. Haeqgar tiqpov par gui ghae ma, deuvzaq 34-anr nae. Khoeruqtaf, Paqlawr heulof-aer mr-awq. Mirtsaq-anr haw-awr pyav-eu tsawrhaq khaerdar-awr, bawle zale-eu 7 khof-eu lafkhoer-euq dzaqlav ghovcaer deuq, ngaq bymr-anr nae tiqbymr bitaf uiq taq-awq. Khoernar, keuvle luf-eu muiq-eu arkhof-eu lafkhoer zalar-euq dzaqdzaq dawrdawr deuq, aqyawfmaf nae bi lavuiq-awr, Paqlawr-euq aryaq-euq uqmov dzaqlav ghovcaer dawqtawvluf yuruiq taq-awr, meuq-eu lafkhoer bijeq hmq taq-awq. Khoerlof-aer nar, mirkhanq-eu gharduq jeqhmq taq-eu dzaqdzaq dawrdawr khoerdeuq-aq, aqkar Irjirtuv mirtsaq-anr keuvle-eu maeq-awr shuf-eu arkhof khoer 7 khof-eu gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf taef-a. Khoerlof-aer janr nar, maeq-awr shuf-eu baqdanae mirkhanq cawv-ir gar maqkeuv-a. Teumirnae, siqnya-eu tsawrganr ความรู้-anr taef-aer maqngeur. Zaqsiq tsawrganr aqjox yajanr la laer, arlawq, yawkhav-aer bawle zale-eu 7 khof lafkhoer-aq, ngaq bymr-anr nae tiqbymr, arlawq, armyav เปอร์เซ็นต์ nya-eu, 20 เปอร์เซ็นต์ arlawq, 10 เปอร์เซ็นต์ nar 10 bymr nae tiqbymr, aerkhawf ngaq bymr nae tiqbymr nar, 10 bymr nar nyiq bymr bymr ler-eu mirnae arlawq de, ngaq bymr nae tiqbymr taf uiq taq-awr nae, meuq-eu lafkhoer doe doe-aer yuruiq taq-eu duq janr taq-awq laer. Teumirnae, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq kharmr-eu jeq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq khanqsaer dovlarni mr-eu mae. คนของพระเจ้าทำทุกอย่างโดยพึ่งพระเจ้า เพื่อถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า Arlawq, uqshoe yagui maqlawr aqduimaf Ardanqbae sanqbof deuvma 41 deuvzaq 15-anr aqjeq laer aer-a laer, Ngar yufmav mav-euq ma. Aerkhawf, tiq ghaq-iq dawqtsuif maq yurdov laf nya. Ngar nawq-euq garkawv heulof-aer yagaq-euq ma. Nawr yufmav mav-euq garkawv yagaq ngae, dawqtsuif yurdov nya laer aer-eu mae. Paqlawr nae Yorsaev aernaeq, Yorsaev paqlawr-anr aqjeq laer aerkhof naeq-a. Deuvma 41 deuvzaq 16-anr, Ngar maq yurdov nya nya. Aerkhawf, Miqyaer nawq-anr nuisar bif-eu dawqtsuif yurdov naeqlaf taef-a. Miqyaer taef-aer zaftaq-eu jeq siqnya-eu mae laer aernaeq-euq mae. Arlawq, Irsaqyar nga de, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq yawshaef khanqsaer nuideuq-anr maqbif aertaq. Teumirnae, yawmuiq yawqjeq navluf, guiqlanq yawqjeq navluf Miqyaer nae oe-euq mirnae, Miqyaer-anr ya jaceuq-a de. Miqyaer aer-eu, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer teu-aq, tiq ghaq-iq maqbi khoeqgeuf jer, tiq ghaq-iq maqbif naeq jer. Teumirnae, de, maqngeur nar, Miqyaer naeq-aer Miqyaer geufcae cae-eu jeq pyeuf-a. Aqdui khanqsaer jaev ngae tiqjawr. Teumirnae, yayanr-a de, Yorsaev Miqyaer-euq khanqsaer maqcae geuf-a. Arlawq, Jaceuq deuvma 115 deuvzaq 1 lafkhoer aer-eu, Ya'we Miqyaer-or, ngamaf-anr maqngeur-eu, ngamaf-anr maqngeur-eu, nawq-euq tsawrmyanr yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu, nawq-euq yawtsaq yawdawr-euq baqdanae mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu sanqpaq Daqbir-eu, ngamaf maqngeur, ngamaf maqngeur. Yawmuiq khardov lar-eu heu-aq, yawmuiq mrnya heu-aq, ngamaf maqngeur. Nawq-euq guiqlanq baqdanae mae laer aer-eu mae. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 31 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nawmaf dzaq-awr dawr-eu maqaer, aqjeq mr-eu maqkaq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awq. Teumirnae, aqdui aqjeq mr khawfni, aqjeq maqmr khawfni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr ya sharnoeq-a de. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae laq laer sharnoeq-awr nae yamr-a. Arlawq, teumirnae, ok, gui-eu ghawqmyani jav mirnae, lavkawr le. Arlawq, dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae gar yawhuiq mrnya-eu mae. คนของพระเจ้าสามารถทำงานใหญ่โดยพึ่งพระคุณของพระเจ้า Tiqnan taef-aer Yorsaev paf kuv-anr jawr-eu khoer, nuirmanq-anr yanuir ler-aq. Aqjox-aer paf kuv-anr nae tiqnan lafkhoer taef-aer nuirmanq-anr yanuir ler-euq la aernar, aqyawf Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, Miqyaer-euq saflar aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, Miqyaer, nawr Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf ma laq? Aqjox-aer Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf nya la aernar, aqdui iqbaxzaq ma laer siqnya. Baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer siqnya-awr, cawq Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq shirdan mae laer siqnya-awr, dawqtawv-aer maqjawr ni nuima larghov pan-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. De teumirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ngae haeq heu mae. Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq, Miqyaer zmq-eu tsawrhaq, Miqyaer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu arlawq. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer aqdui-anr zmq-awr nae aqyawf-euq gar bimr mawf-eu mae. De, Yorsaev-anr zmq-eu lof-aer, hae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae gar yawhuiq mrnya-eu mae. Sawr huiq-eu gar mr yaf-euq mae arlawq. Khoerjeq Yorsaev nar ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer guiqlanq yawdzanr garkawv aqjox aerlar laer 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 10-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar heulof-aer pyeufluf-eu ma. Aqyawf nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, yawqngaef maqngeur-a. Ngar ghaqkhaer nuideuq dawqtawvluf-eu navmaqtser gar mr-euq ma. Aqdir aernar, ngaq nae mr-euq maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv khanqsaer jaev paq nya-iq, aqyawf ghaqkhaer nuideuq navmaqtser gar mr le aer-eu. Khoertsaev taef narhaq nar, aqyawf-anr yawqha yawqha taqhuiq gar dur-a. Aerkhawf, arsaq saqlar gar hawngae tiqjawr, aqyawf arnavni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, arnavni Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae mr nga laer mawrlar ngeur mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqcawq navmaqtser mr yaf Miqyaer gar mr-eu gar aernar, aerlaw hawrkhawf, ghaqkhaer Pawrluv khanqsaer maqjaev-a de. Aqyawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr jaceuq-eu mae. Arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqyawf mrnya le laer. Teumirnae, Miqyaer nawq-anr kur-eu jeq-anr bimr nyani Miqyaer nawq-anr cawba mawf mae. Aqdui aqyawf-anr ghoe-awr nae aqyawf nae bi cawba nar. Daqdeuvma 6 deuvzaq 6, tiq nyiq smr. Yawdoer doer-eu tsawrhaq-or, arho jawr-eu gar ir-awr, arho-euq garma-euq garkawv sharnoeq sharsawr tsawrganr anrlar-awq. Arlawq, aqyawfmaf sanqpaq maqjawr khawfni, aqyawfmaf sanqga zaq-anr dzaq-eu gharduq jawrlav yaq-anr pov uiq taq mae laer aertaq-euq mae. 2 Tersaqlorni deuvma 3 deuvzaq 10 aqjeq laer aer-a laer, gar maqmr nanr-eu tsawrhaq-anr tiqjeq taqbi dzaq lor. Aerkhawf, aqduimaf jawrgar jawr-eu-aq, gar maqmr nanr-eu tsawrhaq maqjawr. Aqmeq. Arlawq, nanqgani naqliq 7 lafkhawq-anr nae 11 lafkhawq-anr keuvni mr keuv. Arlawq, nar uqcif tawqpaw 3 laf-anr nae ba 5 laf-anr keuvni dawqghof maqdov ni, nuima maqpaer ni, nuima maqsar-aer maqghae ni, laqkhaq caer caer ghoer lav hawlanr-aer gar zawr mrnya le aqdui paeqzaq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aer-sher. Teulof-aer nya-awq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar jawrsar dov ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar heu mrluf ma. Ngar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar pyeuf-eu heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae pyeufluf ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Yorsaev-euq paerkhanq-anr aqjeq ghae banq gha mawf saef-eu maqsiq le tsawrhaq heudeuq arlawq. Yorsaev paerkhanq armyav kanr par-euq maqsiq le. Ardanq bae ngae-aq, aqda nae bif-eu zaqyo paerkhanq, arlu maeqlar geuf taq-awr nae zawr hawmuiq-eu lawr. Nar aqjeq pyeuflar-aq, ardov bawqbawq nae gheu laef-awr nae gheu pyaeq gheu shar jir nae-euq, cifmif-eu shiq lavlaef-awr nae, tiqjeqpaq nae kawfsaef dzaq nga da-eu jeq nga heu-aq, nawqli-euq paerkhanq nga laq laer, aqnyir-euq paerkhanq nga laq laer maqnaq, nawqli-euq paerkhanq nga laq heu laer narhaq laer, zaqyo paerkhanq khoerkanr. Nar, khoermirnae zaqyo paerkhanq bi luv geuf-eu mirnae, bi anq dzaq ghae-awr, aqjeq paerkhanq yadm ma. Zaqkhav-euq paerkhanq yadm ma. Aer, zaqkhav paerkhanq dm dm jawr khoer aer ma, zaqkhav yawmuiq paq-aer geuf nya-eu mirnae, kuirlaf-euq, Portirpaq-euq kuirlaf, sarjax zif-eu kuirlaf-euq paerkhanq yadm ma. De, khoer paeqzaq-eu lafkhoer nae-aq, aer ma, kuirlaf geufluf-eu deuq-anr nae-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu paerkhanq dmluf-eu ngeur dur. Aerkhawf, tsawrsuq ni kuirlaf deuq aqyuif-euq paerkhanq dm-anr nae geufgeuf jawrgar siqlar ngae-aq, pafkuv-euq paerkhanq yadm-anr nae pafkuv-eu yajawr ir-eu. Nar, 11 khof khawvlar ngae-aq, dawqtsuif puirnaeq-eu aer, 11 khof khawvlar nar khoerngae pov-aq, pafkuv-euq paerkhanq ya laedzae mae laer noeq-aq, maqngeur nga siq. 2 khof par yadawq-aq siq. Heulof-aer irkanr nae oedov-awr nae can-eu 13 khof khawvlar ngae hawr-eu, pafkuv-euq paerkhanq laedzae-awr nae dzoeqzaq-euq paerkhanq yadm-a. Dzoeqzaq-euq paerkhanq yadm-a. Khoer-aq, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr, yawshawr saflar aqyawf naeq-aer jawr-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqyawf dzoeqzaq-euq paerkhanq yadm-a. Maqsiq, ngar nawq narhaq nya. Nawr aqjeq-eu paerkhanq aqgeu kanr dmluf le nymq. Zaq-euq paerkhanq la, zaqkhav-euq paerkhanq la, kuirlaf-euq paerkhanq la, maqngeur nar pafkuv-euq paerkhanq la. Aqgeu tir-anr jawrluf lawr hawrkhawf, nawr nuima maqcawv ghaq maqbaq siq nar, sarjax zif-awr nuinanq nuiyu anr-awr nae, kuirlaf yawmuiq-aer geuf-awr nae Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae tiqnan keuvlar ngae-aq, dzoeqzaq-euq paerkhanq yadm taef-a. Aqmeq. Dzoeqzaq-euq paerkhanq aer-eu beu maqsiq lawr. หัวหน้าห้อง teu khawf dzoeqzaq nga teu, หัวหน้าชั้น khawf dzoeqzaq-eu paerkhanq nga teu. Aqmeq. ห้องน้ำ yahaw khoer khawf dzoeqzaq-eu paerkhanq nga teu. Aqmeq. Yawmuiq par hawluf ma laq? Yawmuiq par-aer yahaw sarjax zif-eu lafkhoer. Teumirnae tiqpov par-aer ma dzawgeuf oeq jeq tiqjeq. Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae gar yawhuiq mrnya-eu mae. คนของพระเจ้าสามารถทำงานใหญ่โดยพึ่งพระคุณของพระเจ้า Haeq heudeuq tiqdeuq par gui ma. Teumirnae, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23, nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf taef-a. Arlawq, maeqhu paw gui ghae ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 41 deuvzaq 37-anr nae, khoerngae, Paqlawr hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf dawqtawvluf, Yorsaev nae maeqbawq bif-eu gar nuima tsaq-euq mae. Khoernar, Paqlawr aqyawf-euq kuirlaf deuq-anr aernaeq-eu, Aqdui heughaq lof-aer dur-awr, aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer-euq saflar jawr-eu tsawrhaq povmawr nya taef-a lor. Khoerngae, Paqlawr Yorsaev-anr aernaeq-eu, Garkawv heudeuq dawqtawvluf, Miqyaer nae nawq-anr bisiq bimawr naeq-eu nga. Khoermirnae, nawr lof-aer tsawrganr anr-awr tsermr nya-eu yawqghaq yawq laer-aq, tiq ghaq-iq maqpar jawr-eu nga. Ngar nawq-anr ngaq-euq dzoeqnymr-anr dzoeq-eu ghaq bigeuf-awr, ngaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf nawq-euq dawq bi narhaq geuf ma. Aerkhawf, nuirmanq-anr tafler-awr nae ngar tiq ghaq taef-aer nawr taf-aer huiqdzaeq-eu ma. Khoernar, Paqlawr Yorsaev-anr aernaeq-eu, Hawsher, ngar nawq-anr Irjirtuv mirtsaq dawqtawvluf-eu khoertav dzoeqdzaq bimr ma. Dzoeqdzaq bimr ma. De, haeqshir arnavni mircif keuvni pafkuv-anr jawr-eu, nymq hawr sheuqdov laf-eu. Aerkhawf aqjeq nga, aqjeq mirnae sanqpaq nuijan anr nga. Miqyaer-euq saflar aqyawf naeq-aer jawr nga laer siqlar-awr, aqyawf zaqsiq tsawrganr anr, aerma siqnya tsawrganr anr-eu taef-aer maqngeur, zaqsiq tsawrganr anr-eu mirnae, arlawq, hae, Miqyaer-euq saflar jawr nar ngar aernaeq nya de, kharciv-eu smr jeq yamawr taef-a. Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq miqdzaq, shaqdaef shaqnar-anr sarjax zif-eu, Miqyaer jawr nar, Miqyaer-euq lafsawq za taef-a. Miqyaer jawr nar, yawshawr saflar-eu, Miqyaer-euq saflar jawr nar, yawshawr saflar-eu arsiq yamawr-eu mae. Yawshawr saflar-eu arsiq, ghoeq siq yawkawr kawr-aer kar-euq aqjeq jeq-a. Gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq, yawmuiq jeq mr-eu jeq, sarjax zif-eu jeq, nuinanq nuiyu anr-eu jeq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq. Hae teumirnae, Miqyaer-euq saflar, yawshawr saflar jawr-eu mirnae, arlawq ghoecoer jancoer paq-aer ghae-eu nga laer sanqpaq Paqlawr hawdov-awr nae, ngar tiq ghaq nawq taf-aer huiqdzaeq nar, nawr ghaq dzoeqdzaq mr-eu ghaq, dzoeqsanr ghaq, dzoeqdzaq ghaq bigeuf ma. Iqnan aqdui-euq dawq-anr taq-aer dawq nae ya aer nar, nawq-anr นายกรัฐมนตรี bigeuf ma laer aermawf nga. De, mircif keuvni pafkuv-anr jawr-eu iqnan-aq, นายกรัฐมนตรี keuvle shawq arlawq. Deuvma 41 deuvzaq 42-anr nae tiq nyiq smr. Khoernar, Paqlawr aqyawf-euq aqlaf-anr nae aqyawf-euq jmq diq-eu lafbaeq laedov-awr, Yorsaev-euq aqlaf-anr bibaeq-euq mae. Khoeruqtaf, Yorsaev-anr zawr muiq-eu sheqshav maeqtsoeq bidm-awr, aqyawf-euq kawqlanr shuirlanr dan khawf bidan-euq mae. Aqjeq jeq bifnaeq nya laer sanqpaq nae, khoerjeq lardov nar, paerkhanq bidm-aq, noeqtaq nya ma laq? Paerkhanq bidm taef-aer jeq bif nga laer? Lafbaeq nar lawr. Maeqtsoeq yawmuiq sanqpaq-euq maeqtsoeq, sanqpaq-euq saqpar maeqtsoeq arlawq. Nar oe jeq tiqjeq aqjeq laer? Shuirlanr dan. Arhuini anr-eu jeq-a laer irnov haw-ir ma arlawq. Ok, 43-anr. Khoernar, Yorsaev-anr Paqlawr-euq manq lavlawq nyiq lar tiq lar-anr bidziq-awr, Yorsaev-euq maeqshi heulof-aer gurgur-aer bican-euq mae. Pawtsuif pawdm dm-awr, Paqlawr khoerlof-aer janr-awr, Yorsaev-anr Irjirtuv mirtsaq dawqtawvluf-eu khoertav dzoeqdzaq bimr-euq mae. Uqshoe khoermyav jeq par janr nar aqjeq par bif nya siq laer? Manq lavlawq arlawq de. Heu nar รถเบนซ์ nga, khar poeq maqpoeq poeq-eu, khar muiq maqmuiq muiq-eu arlawq, รถเบนซ์ bif-anr nae bidziq-awr nae, nar ir gar aqjeq laer gur-a jeq laer aqcawq. Pawtsuif pawdm dm-awr aernar aqjeq aermawf nga, awbyav-awr nae uqduq tan-awq hageuf-awq laer aermawf nga, yawzeu baw-awq laer aermawf nga arlawq. Teumirnae aqyawf Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni aqyawf dzoeqdzaq yamr-euq mae. 44-anr, Paqlawr Yorsaev-anr paraer naeq-eu, Ngar Paqlawr ma. Nawq nae dawq bif-awr bimr-euq maqngeur nar, Irjirtuv mirtsaq dawqtawvluf-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq aqkuir aqlaf maqya cawqdir-a. Khoernar, Paqlawr nae Yorsaev-anr Zaqpaqnav Paqnaer laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Ornav meuq-eu pirma Portirpaq Peqlar-euq zaqmiq Aqsernav-anr bisheuq-eu mae. Khoernar, Yorsaev Irjirtuv mirtsaq-anr canhaw-ir-euq mae. Aqjeq jeq za nya teu, uqsoer aer-eu gar maqpar aer pov ma lawq. Khoertaef-aer za maqngeur, aqjeq par za nya siq. Tsawrmyanr yawshuif par za nya. Tsawrmyanr yawshuif aqjeq laer nga laer, Zaqpaqnav Paqnaer. Dawqtsuif aqjox-aer nga aernar, zaftaq-eu jeq panmaeq dovlaf-eu ghaq laer aermawf-a. Zaqpaqnav Paqnaer hawr-eu Yorsaev laer aer-eu aqgeu hmq awqdzaeq nya teu. Sanqpaq Paqlawr ghaq ghae aqyawf heulof-aer myanrnaeq nga laer-aq, heulof maqkur naeq ya. Yorsaev laer kur-eu awqdzaeq mirnae Yorsaev laer kur-euq jeq mae. Yorsaev, Yorsaev laer kur taq maeq par gui-eu ngae. Aerkhawf ni, aerma aqyawf-anr tsawrmyanr, zawr muiq-eu tsawrmyanr, zawr poeq-eu tsawrmyanr bifnaeq-eu taef-aer maqghaq ni aqjeq par bifnaeq nya. Miqzaq khawf par bisheuq nga siq. Arlawq, miqzaq khawf par bisheuq-awr nae, arlawq, Irjirtuv mirkhanq-anr dzoeqdzaq biza-euq hmq lawr. Haesher, Yorsaev, ircif hawr-eu kur jawr-a siq ler teu-aq, iqnan keuvlar ngae-aq, นายกรัฐมนตรี keuvle shaw, nuimanq-anr nuishaw. Maeqhu paw par gui-aer ma. Deuvma 41 deuvzaq 46-anr nae, Yorsaev Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi yawfler ngae, arkhof 30 khof khawf-eu mae. Yorsaev Paqlawr jawr-eu garnae dov-ir-awr, Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni doe doe-aer canhaw-ir-euq mae. Bawle zale-eu 7 khof-eu aryamq-euq lafkhoer, mirtsaq-euq dzaqlav ghovcaer jeuqle ovle-euq mae. Khoermirnae, Yorsaev 7 khof-eu lafkhoer, Irjirtuv mirkhanq-anr mrzaq-euq dzaqdzaq dawrdawr dawqtawvluf lavuiq-awr, meuq deuq-eu lafkhoer yuruiq taq-euq mae. Meuq aqyawf meuq aqyawf-euq lafkhoer, meuq-eu jawqlaw jawrlawr-aer jav-eu daeyar hawr-eu daeyar deuq-euq lafkhoer, kharmr za-euq dzaqdzaq dawrdawr deuq bi yuruiq taq-euq mae. Yorsaev nae yuruiq taq-euq dzaqlav ghovcaer-aq, iqmalavshav khar shuif lof-aer ardzaeq-aer myaqlar taq-awr, maqgui jircoer ni myaqlar taq-euq mirnae, maqgui ni naq-eu mae. Maqgui jircoer mirni maqgui ni pyaer-eu mae jeq arlawq. Yorsaev dzoeqdzaq mrlar ngae armyav khof khawf nga laer, 30 khof Sanqpaq Yeqsur jir gar mr danqbae lar ngae 30 khof khawf-a de. Nar aqyawf shaqdui zanqdui dui-awr nae arlawq, aqyawf heu tiv-anr larkeuv-euq mae. Hae iqnan aqduimaf maqsiq, Covid 19-eu kuv-eu lafkhoer yajawr luf-eu jeq nya siq. Aerkhawf, tiqnan-eu lafkhoer taef-aer pafkuv-anr nae nuimanq-anr lekeuv le. Aqmeq. Arlawq, Irjirtuv sanqpaq hawr-eu Irjirtuv sanqpaq garkawv-anr nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae gar yawhuiq mrnya-eu mae. คนของพระเจ้าสามารถทำงานใหญ่โดยพึ่งพระคุณของพระเจ้า Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 41 deuvzaq 41-anr, Ngar nawq-anr Irjirtuv mirtsaq dawqtawvluf-eu khoertav dzoeqdzaq bimr ma laer sanqpaq Paqlawr nae Yorsaev-anr aernaeq mae. Arlawq, maqsiq, nawq-euq sanqpaq Paqlawr nawq-anr aqjeq-anr bi dzoeq naeqlaf laf? Nawr nuijan-anr coer mirnae nawr yawmuiq paq-aer dzoeq nya nga laer hawmawr nae nawq-anr nuijan-anr coer mae laf? Ardanqbae sanqbof deuvma 41 deuvzaq 49-anr tiq nyiq smr, Yorsaev nae yuruiq taq-euq dzaqlav ghovcaer-aq, iqmalavshav khar shuif lof-aer ardzaeq-aer myaqlar taq-awr, maqgui jircoer ni myaqlar taq-euq mirnae, maqgui ni naq-euq mae. Arlawq, maqgui ni byaer-eu mae. Aerma caer tawv uiq taq-euq dzaqlav ghovcaer dzaqdzaq dawrdawr yuruiq taq-euq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 7 tiq nyiq smr, nawmaf gar mr ngae tsawrhaq-euq gharduq mrle laer maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq nuima keuv-awr mr-awq. Arlawq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Miqyaer mrnaeq ma laer. Haeq teumae, aqjeq mirnae Yorsaev pafkuv-anr nae nuirmanq-anr yanuir ler laf aernar, aqyawf Miqyaer-anr guv mirnae tsawrhaq-anr mrnaeq-eu navmaqtser Miqyaer-anr mrnaeq ma laer Miqyaer-anr guv-eu nuima khoersiq anr-eu mirnae, nymrgawq yawdoer-aq, daeqlaev jeq jav. Yar mr nar, kavtaev yar mr nar aqgan tsawvlar-eu, zaqdeuq maqmr nya yar khoer-aq, yawpyaev yawlaer ghae-aq, yawpanq yawlanr ghae-aq maqmr nya. Arho jirjawr-a, arho khoer arlav jaqshir lof-aer dur-a. Tiqjeqpaq mr laer ghae nar gardzaq garkawv yamawr mae laq? Haeq gardzaq garkawv yamawr ngae khoer mae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe nya-eu khoer jancoer ghoe coer paq ghae nga laer. Yorsaev daef daeqlaf lawnmr daeqlaef nya mae arlawq. Khoer ngaq-anr dawqtsuif yurdov naeq-eu, Yorsaev maqdaeqlaef ni arlawq. Aqyawf Miqyaer guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae dzoeqdzaq yawhuiq mr mae. Dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 24 tiq nyiq smr. Yawbymr deuq-euq aqlaf ya uvlanr taef-a. Aerkhawf, nymrgawq yawdoer tsawrhaq aqcawq nae katir-euq lof-aer yamr taef-a. Teumirnae tsawrhaq nyiq jeq jawr nga. Yawbymr nar, Yorsaev lof yawbymr nar, ya dzoeq taef-a, ya uvlanr taef-a, aqyuif yageuf taef-a. Aerkhawf, yawdoer nar aqjeq-a, aqcawq nae bi tae, aqcawq nae bi kur, aqcawq nae bi katir taef-a laer aermawf. Haeq gar tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Yawbymr deuq-euq aqlaf ya uvlanr taef-a. Aerkhawf, nymrgawq yawdoer tsawrhaq aqcawq nae katir-eu lof-aer yamr taef-a. Ngar narhaq nya haeq nawr uvlanr-eu tsawrhaq geufmawf nya laf? Maqngeur nar bi katir-eu tsawrhaq geufmawf nya laf? Aqmeq. Teumirnae Yorsaev nuima taq-eu lof-aer taq-awr nae aqyawf-anr dzawgeuf kar-eu, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ur-ir ma nymr pov-a. Dzawgeuf arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqmuiq-eu jeq ngaer-awr bawle zale-eu lafkhoer guiqlanq pyeuf-eu mae. คนของพระเจ้านั้นลืมสิ่งที่ไม่ดีในอดีต เกิดผลและเป็นพร Haeq heu Yorsaev-eu daefzir arlawq, aqyawf dzeurlaf ngae-euq garkawv maqmuiq-eu garkawv ngaer-awr nae aqyawf bawle zale-awr guiqlanq pyeuf-eu mae. Irsaqyar deuvma 43 deuvzaq 18 laer-aq, dzeur yaf-eu jeq-anr taqpar noeqkeuv, arhu-eu garkawv taqpar sharnoeq. Haeq Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq nae bikhaeq-eu, duqkhanq-anr binyaef anr-eu, bi anqdzaq lef-eu, paqlawr miqzaq nae iqbax bitaq-awr kuv binyaef ur-eu, aqgaf dzaq uir ciq mirnaeq-eu ghaq nae bingaer-euq khoer, nuima maqpar nar, nuima maqpar baw, nuima khaqjawf ni maqpar ghae-a. ไม่มีรากขมขื่น Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 13 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar heu tiqjeq mrluf-eu ma. Narkhan paw dzeurlaf-eu deuq-anr ngaer-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr taemir nyani laejae luf-eu ma. Teumirnae, yawqghaq navluf nuima nar-eu, nuima cawv-eu, nuima baw-eu, nuima khaqjawf ni ghae-eu jeq, nuima maqsar-eu jeq jav mae nawq. Ngar aernaeq nya, nawr maeqhu paw bawle zale guiqlanq za mawf nar, khoerdeuq-anr yangae nya de, yabyaer nya de, iqbax yapyaeq nya de. Yorsaev aqjeq mirnae bawle zale-awr guiqlanq za laf aernar, aqyawf dzeurlaf-eu jeq-anr nuima maqnar nuima maqbaw-eu mirnae mae laer mawrlar mae arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 31 aer-eu, nawmaf nuima khaqjawf ni ghae-eu jeq arlawq, รากขมขื่น lawr, nuima dav-eu jeq, nuima paer-eu jeq, pyaerdzaq-eu jeq, dawqdoer ngaeq-eu jeq hawr-eu, aqcawq-anr coeqler civler ni janrmawf-eu yawqjeq navluf, nawmaf-euq lafkhoer nae byaerdzae jir-awq. Byaerdzae jir-awq. Byaerdzae jir-awq. Nuima nar-eu, nuima baw-eu, nuima cawv-eu, nuima paer-eu, nuima jav-eu teu byaerdzae jir-awq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 18 aer-eu, heuzir-anr yadaq-eu shaqzanq-aq, aqkar aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu yawshaef khanqsaer-anr tiqpawf-iq sheucaev nya maqnyiq-a. Arlawq, Yorsaev shaqzanq yadaq mae. Aerkhawf daqnya-euq khoer-aq, aqyawf sanqpaq-euq lafov นายกรัฐมนตรี keuvler-eu gar aernar, aqyawf nae shaqzanq daq-eu khoer-aq, teunav nav-aer shaq-awr teunav nav-aer daq-eu gar maqdur-a siq. Arlawq, teumirnae ngar aernaeq nya, nawr yadaq-eu teu daqnya nar, nawq-anr keuvle guiqlanq teu-aq, huiqdui dui-a de. Teumirnae haeqgar maeqhu paw gui-aer ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 41 deuvzaq 50 nae tiq nyiq smr. Maeq-awr shuf-eu aryamq maqkeuvle-euq minav-aer, ornav meuq-eu pirma portiv peqlar-euq zaqmiq Aqsernav, Yorsaev-euq gharduq zaqyo nyiq ghaq ciq-eu mae. Yorsaev huqbaw zaqyo ghaq-anr Maqnarseq laer myanrnaeq-awr aer-eu, Ngaq-anr ngaq da-euq nymrkhanq-euq garkawv hawr-eu, ngaq nae shaq-awr zanq-eu dawqtawvluf-anr bingaer ni Miqyaer janrnaeq laf-euq nga. Teumirnae Maqnarseq laer aernar, ngaer-eu laer aermawf-a de. Teumirnae aqli aqngaer aqgar jawrle, aqli aqngaer-anr khoerjeq Maqnarseq laer myanrnaeq ma de. Ngaer-eu teu maqmuiq gar dur nya. Aerkhawf yawmuiq dzerdzaq-anr nar aqjeq laer aermawf-a laer aernar, shaq-awr zanq-eu jeq dawqtawvluf-anr, maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf-anr ngaer-euq gar aermawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae nawq-eu khoerjeq nyiq myanr tiq myanr, smq myanr tiq myanr, aqgeu myanr khawf tiq myanr, aqngaer laer myanr, maqmuiq-eu jeq ngaer-eu. Aqmeq. Deuvzaq 52-anr, khoernar, daefle-euq zaqyo nyiq ghaq tiq ghaq-anr-aq, Erpaqleq laer myanrnaeq-awr aer-eu, Ngaq nae shaqzanq daq-euq mirkhanq-anr Miqyaer ngaq-anr bibaw biza le naeqlaf-euq mae. Teumirnae nyiq ghaq tiq ghaq Erpaqleq laer aer-eu-aq, bawle zale laer aermawf nga. Nawr maqmuiq-eu jeq maqngaer nar, maqbaw maqza le nya. Aqmeq. Nawr maqmuiq-eu jeq, dzeurlaf-eu maqmuiq-eu jeq ngaer nar, nawq-eu daefzir bawle zale mae. Teumirnae nawq-eu daefzir lafkhoer maqmuiq-eu jeq ngaer yaf-awq, byaer zaf-awq, iqbax pyaeq-awq, pyaeq yaf-awq. Nawq-eu daefzir bawle zale taef-a. 53-anr, khoernar, Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer bawle zale-eu aryamq 7 khof khoer jir-euq mae. Khoerngae, Yorsaev nae aertaq-euq lof-aer, maeq-awr shuf-eu aryamq 7 khof khoer keuvle-euq mae. Mirkhanq yawqkhanq navluf-eu khoertav maeq-awr shuf-eu jeq keuvle-euq mae. Aerkhawf, Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni dzaqdzaq dawrdawr javluf-eu mae. Miqyaer Yorsaev-anr zmq-awr nae bi laeqhmq le-euq mirnae maeqhu paw par geu-aer ma. Khoerngae, Irjirtuv mirkhanq-euq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq deuq dzaq-eu jeq maqjav-aer shaqsaef luf ngae, Paqlawr jawr-eu gar le-awr dzaq-eu jeq sharler-eu mae. Khoerngae, Paqlawr Irjirtuv tsawrhaq dawqtawvluf-anr aernaeq-eu, Yorsaev jawr-eu gar ir-awr, Yorsaev nae nawmaf-anr kharaer naeq-eu lof-aer mrcaw. Khoerngae, maeq-awr shuf-eu jeq mirtsaq-euq tanqkhawr doeni keuvle taq-euq mae. Irjirtuv mirtsaq-anr khawf maeq-awr shuf-eu jeq ardzaeq-aer khav-eu mirnae, Yorsaev caerjir jirma dawqtawvluf pan-awr, Irjirtuv tsawrhaq-anr anqnaeq-euq mae. Mirkhanq dawqtawvluf-eu khoertav maeq-awr shuf-eu jeq ardzaeq-aer khav-eu mirnae, mirtsaq-eu khoertav kharjawr-eu tsawrhaq deuq Irjirtuv-anr Yorsaev jawr-eu gar oe-awr caer zeur le-euq mae. Teumirnae Miqyaer aqjeq nga laer dzawgeuf nga jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqmuiq-eu jeq ngaer-awr bawle zale-eu lafkhoer guiqlanq pyeuf-eu mae. คนของพระเจ้านั้นลืมสิ่งที่ไม่ดีในอดีต เกิดผลและเป็นพร Arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 41 deuvzaq 51 lafkhoer aertaq-euq, Yorsaev huqbaw zaqyo ghaq-anr-aq, Maqnarseq laer myanrnaeq-awr aer-eu, Ngaq-anr ngaq da-euq nymrkhanq-eu garkawv hawr-eu, ngaq nae shaq-awr zanq-eu dawqtawvluf-anr bingaer ni Miqyaer janrnaeq laf-euq nga. Maqmuiq-eu jeq ngaer ni, teumirnae Maqnarseq laer kur ma. Nyiq ghaq tiq ghaq-aq, khoernar, daefle-euq zaqyo nyiq ghaq tiq ghaq-anr-aq, Erpaqleq laer myanrnaeq-awr aer-eu, Ngaq nae shaqzanq daq-eu mirkhanq-anr Miqyaer ngaq-anr bibaw biza le naeqlaf-eu nga. Aqmeq. Teumirnae maqmuiq-eu jeq ngaer-awr nae bawle zale-awq. Khoerngae tiqjawr guiqlanq pyeufnya taef-a. Lurkaf deuvma 9 deuvzaq 62 aer-eu, Yeqsur aer-eu, Aqlaf nyoqtsaev lafyoeq-anr nyaeftaeq-awr, nanrghof ghof haw-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqgeur-a. De teumirnae nawr khoerjeq narkhan paw jav yaf-eu jeq-anr ardzaeq-aer taqkhanq lanr. Maeqshi paw Miqyaer nae nawq-eu gharduq laeqhmq taq-eu jeq-anr hawtsov taq-awr nae yawmuiq paq-aer nuima ghawrmawr keuv-awr nae mr-awq. Arlawq, Dawqdaq deuvma 4 deuvzaq 25 aer-eu, Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw hawghae lef-awr, nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni hawtsov taq-awq. Aqmeq. Yorsaev aqjir jeq za-euq laf laer, lafbaeq hawr-eu paerkhanq, shuircav hawr-eu tsawrmyanr yawshuif, manq lavlawq hawr-eu dzoeqdzaq Irjirtuv-anr, miqzaq hawr-eu zaq, maqjir-a siq, teumyav taef-aer maqjir-a siq. Aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la aernar, aqyawf-anr mawrle-eu jeq khoer aqyawf myavnuiv nae yamawr-a. Aqyawf nae noeqtmq-eu jeq, Miqyaer nae aqyawf-anr panmaeq-eu jeq, Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu jeq, Miqyaer nawq-anr aqjeq panmaeq taq laf? Miqyaer nawq-anr aqjeq bimawr le laf? Nawr Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae aqjeq laer noeqtmq haw-eu le? Nawr Miqyaer-euq guiqlanq zanya ni dzawgeuf nga jeq tiqjeq-anr tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq maqmuiq-eu jeq ngaer-awr bawle zale-eu lafkhoer guiqlanq pyeuf-eu mae. คนของพระเจ้านั้นลืมสิ่งที่ไม่ดีในอดีต เกิดผลและเป็นพร Teumirnae, Yorsaev hawr-eu Irjirtuv sanqpaq-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq. บทเรียนห้าประการ จากเรื่องของโยเซฟกับฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ Ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq jan-awr or-eu lafkhoer, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq nya-eu mae. คนของพระเจ้านั้นมีความเชื่อและอดทนรอเวลาของพระเจ้าได้ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-eu mirnae guiqlanq za-eu mae. คนของพระเจ้าได้รับพร เพราะได้ใช้ของประทานเป็นพรกับผู้อื่น Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq kharmr-eu jeq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu mae. คนของพระเจ้าทำทุกอย่างโดยพึ่งพระเจ้า เพื่อถวายเกียรติพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae gar yawhuiq mrnya-eu mae. คนของพระเจ้าสามารถทำงานใหญ่โดยพึ่งพระคุณของพระเจ้า Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqmuiq-eu jeq ngaer-awr bawle zale-eu lafkhoer guiqlanq pyeuf-eu mae. คนของพระเจ้านั้นลืมสิ่งที่ไม่ดีในอดีต เกิดผลและเป็นพร Guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Dawqtawvluf-anr uvlanr nae yawqghaq navluf-anr bosav-eu laer, yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu daefluf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer-or, ngaq ha iqnan Yorsaev-euq daefzir-anr nae dzawgeuf ma. Tiqnan-euq lafkhoer taef-aer pafkuv-anr nae nuirmanq-anr yanuir ler-euq aer-eu, nawq-euq guiqlanq baqdanae. Aerkhawf, khoergar lekeuv nyani-aq, aqyawf 13 khof byanni yashaq yadaq-euq mae. Aqda-or, ngaq ha Yorsaev-euq daefzir-anr ciqcaev hawngae, aqgeu tiv-anr jawrluf law nar, khoertiv-anr nuinanq nuiyu taq-awr sarjax zif-awr, aqgeu jeq mr khawf nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni nawq-anr dawqpae taq-awr, nawq-anr hawtsov taq-awr nae yawmuiq-aer mrnya ni, nawr nawq-euq guiqlanq bikeuv naeqlaf laer nawq-anr tanqshar le. Iqnan nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq Aqda-or, aqgeu tiv-anr jawrluf nar, khoertiv-anr zifnya ni, khoertiv-anr sarjax zifnya ni Aqda-or, dzeurlaf-eu maqmuiq-eu jeq ngaer-awr, maeqhu paw nawr bawle zale-eu jeq-anr noeqtmq-awr zanya ni nawq-euq guiqlanq bikeuv lawr laer, nawq-euq dawq nuima lafkhoer shardawq naeq-awr nae maeqlanq Kali naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf, nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr nawq-anr nae oe-eu laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr za-awr nae, nawq nae kur-eu lof-aer bimr byan nya lawq, bidaef byan nya lawq. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae nawq nae khaer-eu lof-aer bimr byan nya lawq. Nawq-euq guiqlanq bikeuv lawr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.